Ori ati Voice nakwakira omu makuru agacencwire amaziina ni Mbabazi Charity kandi nyine Sunday Brian. Eriizooba n'orwakana ebiro n'omunaana by'okwakataano 2025 kandi nitwija kubahisya emitwe y'amakuru ku turagarukye nitubahisya amakuru agacencwire omu bwijwire. Be, well, we'll all be trying to give you immediately the name of the cardinal, which has now become the Pope. Emitwe y'amakuru And as I believe, neekukibwaho. Roseform. TJ, you At mentioned earlier, Roseform, or we Joe Father deliver Bob, in you real mentioned time. it will be St. Ambrose Institute of Health Sciences turi abakugu omu kutendeka kurungi abanansi n'abazaarisa aha idaara rya certificate. Abeegi nibashomesebwa abakugu kandi baheebwa omugisha kwekwatira omu bi barikwega. Omugace ncwire ekiro eki paapa omusya yarondwa okuza omu bigyere bya paapa oherize kufa. Watching. We're back with Dr. Kooti omuri Ntungamo yagaruka yasindika abantu bashatu ahari rimanda ahabw'okuteekateekaho kwita omwana. Abantu baingi batandikire kubiiha abantu ngu ngu n'abarokore, kushanga abantu nibatubiiha ngu n'abarokore, ngu ni baapasita, bari abaitsi b'abantu. Obuhenda buragiro nibweyongyera aha nsharo ya Uganda na Rwanda ahari Kyanika omuri Kisoro. Ekirala ekyagundi kino enguzi, enguzi yo otwale tutte ne bannaffe bano twagivumiridde nnyo nnyo nnyo. Emitwe y'amakuru yaaba neekukibwaho. Roseform. At Roseform, we deliver in real time. St. Ambrose Institute of Health Sciences turi abakugu omu kutendeka kurungi abanansi n'abazaarisa aha idaara rya certificate. Abeegi nibashomesebwa abakugu kandi baheebwa omugisha kwekwatira omu bi barikwega. Ori ati West kandi twakwakira omu makuru agacencwire ndi Mbabazi Charity na Sunday Brian. Agacencwire nitugatandika n'amakuru marungi kuruga omuri Roma omuri Vatican bwanyima y'omwika ogurikwera okushohora nk'akamanyiso karikworeka paapa omusya oku yaboneka. Amakuru aga tukiriyo nitugakoraho nitwijaga kwisyaho omu bwijwire. Omuganda makuru abebembezi omu district ya Kikuube nibenda President General Yoweri Kaguta Museveni agarure abatuura omu itaka eri babingirwemu omuri Bukinda omu gomborora ya Kyangwali. Abatuura barikurenga 800 bakatandika kutuura omu mahema bwanyima y'abantu okwija bakababinga omu mataka gaabo agu babaire bamaziremu emyaka n'ebisiibo omuri Bukinda omu gomborora ya Kyangwali omuri Kikuube district. Kozi mbeera teri nungi okurora abantu muringo bakubyama hali muringo bakwikara abaana tibakusoma abakazi bakuzaara mu mbeera nk'ezo. So I think kiri kintu kyamaani muno kurora ngu abantu abo bafiirweho kandi babayamba nuko nabo batekane. Tukyalemereirwe nk'ensonga ya Bukinda, abantu ababingirwa mu itaka lyabo erinnya lyabo nibabingirwa ofisi ya Prime Minister emyaka nyingi ehingwire, niyo nakikugana omutakaiza okuba RDC. Abantu abo bakyabonabona. Aba bakabingwa omu byaro 28 kandi kurugiirira aha beebembezi kwiha abantu aba babingwa omu itaka batwire nibatuura omu mbeera egumire. Batanizibwe na PS obwire obukaba nakyali omuna ngu barore ngu abantu abo bagaruka omu mataka gaabo. It is long overdue kurora ngu abantu abo bakyali mu camp kandi abantu abandi twine abantu abanyakuli mu Kijayo nabo mu camp ababingirwe project y'ebikaijo. So tukusaba president ngu abantu abo babonaboine muno. Report ehweire kurungi muno. President wakakagadi akaragira tugikore, tugikozere, einemu details zoona ezi ntajya kubaza mbeho habwokuba eri report ya president w'eihanga. Yahika emyaka 3 kwiha abantu aba babingwa omu itaka eri kandi hati nibatuura omu mahema omu itaka ry'omuny'ishengyero-kazi wa disiturikiti ya Kikuube, Flora Natumanya. Embeera ni mbi muno, enjara, abaana turi gufuka bakatuziika mu bishaaru, turi kubonabona mbihi, amaka gakinaganaga, abantu bari kudufaho tukaburwa aho kubaziika. Kuruga nibatusuubiza turi aha kampu hano, titukatungaga obuyambi bwona kuruga mu gavumenti. Bija nibatugamba baratugarurayo, obwana bwo buri kubonabona, obwana buri kutwarwa butakahikire kutwara enda. Endya mbi, endaara mbi, amaizi agatukunywa tukunywa ebigaana, omuswija guri kumaraho abantu, enda zikurugamu, abakazi bakutwara enda nizirugamu, abaana nibazaarwa batakahikire. Grace Mary Mugasha, omuhwezi wa minisita w'eby'emirimo yagaruzamu abatuura amatsiko agumize ngu purezidenti ariyo naaza kwija omuri Kikuube kandi enshonga egi tarakinguze maisho. Ebikira biri byamataka kandi ebindi biri by'obuheereza kandi nosanga ngu abantu bari baingi muno. Kikuube district ine abantu baingi muno. Abandi batandikire kusobyamu Kikuube district eno mu gihugu kiwango. Habwokuba ina sub counties bakoze 1957 natuona niko zikyali. Entaro aha itaka rya Bukinda na Katikara omu muruka gwa Kasonga omu gomborora ya Kyangwari zikatandika 2013 bwanyima y'abakozi omu ofiisi y'enganzi y'eihanga okugira ngu abantu bakaba batahirira itaka rya kampu y'empungi eya Kyangwari Refugee Settlement. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto. Webare Ambrose Nuwagaba Katoto. Obuhenda biragira aha nsharo eya Uganda na Rwanda ahari Kyanika nibweyongyera. Abatuura nibagira ngu enshonga egi eresireho obwoba n'okutiinirira amagara gaabo. Ahabw'enshonga egi, Kano Geoffrey Kambere, Commissioner wa Foreign National Management ahikire omuri Kisoro okureeba enshonga egi oku yarwanisibwa. This was a follow-up of the Joint Permanent Commission we had in Kigali in 2023, where we are directed to have joint cross-border training, and also followed up by the Chief of Immigration meeting that also was held in Kigali last year, November 2024, where they emphasized cross-border training and harmonizing of standard operating procedures at the borders. Arikugambaho n'abanyamakuru muri Kisoro, Kano Kambere naagira ngu nibaza kushomesa abatuura oku baine kukuratira ebiragiro na munonga okutaaha omuri Uganda na Congo. Ati ekirala ekyagundi kino enguzi, enguzi yo bwe twali tutte ne bannaffe bano twagivumiridde nnyo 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 mu boofiisa baffe ne tugamba oba waliwo omuntu ali enguzi ku bannayinki, kubanga ne bannayinki kyavuddeyo nga batugamba waliwo abali enguzi, naye ne tubagamba no, enguzi tekkirizibwa ku mukozi wa gavumenti okulya enguzi ku mwanayinki. Waza kwambuka it depends. Omutaka baramushashuriza zingahe? Ati urukurengo kuza kwambuka omutaka nashashura omutwaro. Kandi oreba naba niyetega passport photos, aza kura passport photos nazikozesa 2000, 3000, 5000. Abatuura nibagira ngu obushuma n'ebindi bihagaro nibyo bisimbire mushekye aha nsharo ya Kyanika. N'ekindi irwe nk'abaturage epiki baba bagiibire kwehuka Kisoro bakira kuzikwatira hano. Epiki z'abazo bibire abantu kuruga kuriya bakwatiraga hano epiki bari kuziba. Omugandi hariho okutiina omu rurembo rwa Mbarara ahabw'okweyongyera kw'abarikutema abantu na n'abarikubanyakuraho ebintu byabo omu ihangwe na nyekiro. Embeera egi eresireho okutiina omu batuura kandi nibashaba ab'ebyokwerinda n'abeebembezi okutaho oburyo okumaraho ekizibu eki. Kiresire obuhenda biragiro omu kizungu. Gavumenti tekufayo. Abantu boona baronda akaruru babura kufa amagara g'abantu. Kuyo omuyanya emberi mukunuye N'omwanya nk'ogu gwahikamu ogw'akanyaatsi kunu omu kijungu. Hati gakahika shaaha itaano, kutandika na shaaha itaano z'ekiro kugaruka ahaiguru kunu tokurabayo. Twineyo abashuma, twineyo kimwe kare buri kimwe ab'ebijambiya abenki. Omuntu kutambura muno nga banywa enjaga emisana nga talina na gwatya atya atyana tebalina gwe batya banywa bulungi enjayi yaabwe ne bakola bye baagala byonna byonna nobwayagala kukuba empi n'atambula n'agenda. Siraje Mubiru, Chairman w'entebe y'okubanza ahabwa Kijungu Central, enshonga egi nagyegyekyerera abarikwetaba omu nshonga z'omubonano ahabwa sente hamwe na n'abaana b'aha nguuto. Ogu hoona tatugambiire entebeekanisa eziriho okumaraho oburemeezi obu. Nkugambye nti ekizungu kyekyalimu ebintu ebiri cheap kuba kakati ndowe njogera nze ndowooza wano mu muluka guno oba ward nebeera nga ena abasinga obungi kubanga ebyokulya bino ebya mukasasiro nakyi bingi ate byebalya nolwekyo kyekibaletera kubanga ebintu bikyali cheap bagendako mukatale nebalondayo amenvu nebagira mu buwoteri bwomukatale nebagyayo ebyokulya. Hati ekyo beyongiire ekyo tihaine oku okukakibura kubanga naitwe tukagira ngu nanye ngu mbasaase ngu mbabaase boona abakazi boona. Nyowe ninteekateeka ngu bamaraaya bakanyire ninkokugira ngu emirimo ekyendeire nkahe omu Uganda. Tuganiireho na Meeya wa Mbarara City Thausi Jomo Mugabi aha nshonga egi. Twafunamu ekizibu mukimanyi poliisi zakendeezebwa tetukyalina police post ezimala ne poliisi yenyini weeri abasirikale ababeerawo tebamala, LDUs bagibwako obuyinza, twabeera ne record defense, twali tubeera ne ba LDU. Etawuni bulijjo bwe zikula ebyo tebibulamu so etawuni yakula kati yafuuka city eri yali municipality yafuuka city ate ekireeta ekyo ndowooza ekizungu oba nyamitobora amayumba gakyali wansi so kakati kwe kweyunako abantu bajje mu mayumba g'esente entono n'enkozi z'ebibi we zijjira. Omuntu yari landlord nayombekera amaju geye kufunamu bizinesi so hiija omupangisa kugira ngu naza kufayo kumubuuza nokora nokora omurimo ki ahaa. Okurugiirira ahari Jomo, gavumenti okwihaho okukwata ba kireeresi nikyo kyongyeire obuhenda biragiro omu mwanya ogu. Bino ebitundu byogambye birimu abantu abangi mwe mwasinga okubeera abakyala bano betuyita banneeko, banneekolera gyange, abakyala baffe abo ab'akaboozi bangi nnyo. Ebitundu ebyo birimu loogi, buli karuumu, buli kayumba mulimu loogi. Ffe ba chairman LC one ffena twekwatiramu netukola patrol nga tulina n'abataka. Baba bari omu za ghetto ghetto omu maju tibakubeerayo abaingi omuka nibaza kuza kubyama hati nobu akuba ari omuyaayi omuka hoona aruga abyama landlord amanya ngu aine nk'omurimo ogu akukora. Amakuru aga gashakwa Kate Atuzalidwe na Ali Waswa. Webare Kate hamwe na Ali Waswa. Ensi yoona na munonga omu rurembo Vatican yayeshukwamu amashemererwa omwebazyo gw'erizooba bwanyima y'omwika ogurikwera okureebeka omu karuuru k'okutoorana Paapa. Amazina n'eihanga ebirikukwata ahari Paapa owatoranwa ni Louis Tango okuruga omuri Philippines. Peru and also in Paraguay, and he's he then he's an Augustinian father. He was the provincial in Latin America, and then became the bishop of Chiclayo in Peru. And he then is also he became the superior general of the Augustinian Fathers as well. He's now the he's been the prefect of the dicastery for bishops. We see the cardinal electors there appearing on the balcony there as well, with this joy and their smiles on their face. A great joy indeed, and well, it wasn't one of those papabulas, so to say. What a great joy. It's a wonderful joy, and he's from Chicago, yes, Illinois. Yeah, okay. An American. An American. Yes. And an American. I think that's a historic moment. It is truly, truly historic. And you can see all the cardinals on the different Yes, balconies on the there. different For our radio listeners, you may not be able to see this, of course, but they're appearing on all the balconies to the left and right of the central balcony there. All of them clearly standing out with their red vestments. And Waiting to again for all of us to greet this new pope as The well, very new pope. which now we know his name. Cardinal Robert Francis Prevost, Augustinian, and has served as prefect of the dicastery for bishops. A native of Chicago, Illinois, in the United States. Well, and so as we said, all the flags and everything out in the square, and now This Exactly. the continuation of evangelization Mhm. mission of the church. The priority, yeah. So you can see still the they're like little pockets of red where all the cardinals are standing on the Yeah. balconies. And from our Vati drone footage, you know, and seeing it from above there, it's a unique view perched above in front of the facade and looking down at them as they're on the. Now, as the new pope, as we mentioned there, Cardinal Robert Francis Prevost and Pope Leo 14th. The 14th. Pope Leo the Pope Leo the Yes. 14th. The 14th. Mm-hmm. And of course, his Leo the 13th was the great social reforming pope Mhm. for us. He was the so, great social reformer. Yeah, and he died in 1903, so still fairly recent in the grand scheme of things. Was Pope Leo the one with Rerum Novarum? Yes, exactly. There you go, And good then- memory. From my seminary days. And then his successors wrote other encyclicals every 40 years afterwards. So he started like a on the trend. social- yes, and it's really one of the constitutions of social, Catholic social ministry and, And Catholic probably I social would doctrine. say a pope needed for our times with all the social challenges the world Yes, has yes, today. yes. And he's, relatively young, 69 years old, born Yes. on the 14th of September, 1955, as we mentioned, in Chicago, Illinois. And so 69. Mm-hmm. Well, and Father Paul, as you were just saying, I agree. And maybe Father Bob, you can really stress this point because you work in The social work dicastery humanitarian. for Women, Exactly. Integral human And so development. this is yes. an important aspect Yes, of the church. yes, The yes. Catholic social, the Yes. Catholic, teach, Mhm. Catholic social teaching, Yes. I think, is important. Very. And it's often called the untold story of the church, Mhm. or Yes. perhaps the hidden secret of the church, and it has so much and there's a lot of development. And was one of the needs discussed by the cardinals during their congregations Exactly. this last week too. So. Exactly. Oh, there we Ah, see the there's the American American flag. flag. There's the US flag there. People are thrilled about this. Yeah, you know, and And there's quite a number of American students. Oh, yes. Dr. O'Donnell was here, and he was going to be in the square with his American students. So you can imagine them What a cheering. treat. Yes. It'll be a treat for them, indeed. Yes. I can imagine the scene. The house I live behind is the Basilica of Saint Augustine, where we have also the tomb of Saint Monica. Inside Yes. There. Yes. So it must be Beautiful a great day church, for all the yeah. Augustinians there. Yes. Yeah, very special day. Yes. Indeed, he, looking at his biography in going back to more recent history, 1999, he was elected the provincial prior of the Mother of Good Counsel province in Chicago of the Augustinians. And after 2.5 years, the ordinary general chapter elected him prior general of the order. Of the OSAs. Ministry again entrusted to him in 2007 at their ordinary general chapter. And reading here, in October 2013, he returned to his province of Chicago to serve as teacher of the professed and provincial. He served as, and then, let's see, his roles there in 3rd of November 2014, when Pope Francis appointed him apostolic administrator of the Diocese of Chiclayo in Peru, where he served many years, and he was made a bishop there, and served there for many years. And then in March 2018, he became second vice president. His predecessor, well, the person he took the name from before, Leo the 13th, he actually, Pope Leo the 13th had the third longest papacy, well, verified papacy that we know of, behind Peter, the apostle, and then John Paul II. So one from way back in church history and one from a very recent history. Long And live the Pope. Exactly. No, and even on the screens now you can see a lot of people climbing up on the, what are they, the lampposts in St. Peter's Square. Anything to get a better Craning, view. yes. Just trying to get a good view Yeah. of the new Pope. And there we have the cardinals. These are the cardinal electors, right? Right. The ones that helped make this decision. Yes. Which, since we had 133 cardinal electors, then... Orya TV West oriyo noreeba amakuru agacencire ebishushani ebi twaheza kworeka nibyoreka ekiriyo nikigyenda omu maisho omuri Roma Vatican. Nitwongyera kubamanyisa ngu Papa owatoranwa naruga America kandi nibamweta Cardinal Robert Provost, kandi yashaba ngu bamwete Papa Leo ow'ikumi na bana, kandi ni Papa w'okubanza okutoranwa kuruga omu ihanga erya America. Omugandi amakuru agacencire eriizooba omwana ow'emyaka 13 otiirwe ebidongo akafeeraho omu kibandama omu gombora ya Kirembe omu disitulikiti ya Kasese. Ofiire yamanywa nka Mary Kabuho, kandi butandeegi ebiireho bwanyima y'enjura kugwa nyingi ekatengura itaka eryizire kuteera enju eyabaire arimu. Dominic Masereka ishe w'omugyenzi naagira ngu babaire babyami bahurira ekidongo kyateera enju bwanyima y'enjura kugwa nyingi. Byama byabiriwa twamanda tukakesya, twamara tunakesire twamuha ekidongo ky'amatere neryo abandi banakesire basatu. Embeera egi ekoohoka eine amagara g'omuhara Kabuho Mary ow'emyaka 13. Neryo twamuha bamalaka neryo namalwa omukati kaye erya baleebe nga bamakwaki na mukekulu waye twamasangana omughuma ekyamabimubotsera ababiri twamabahathulama neryo twamabirikira abataka bamasathuwathikya oyo lyakwa. We are living in fear. So you know, geologically, when you see, as you see water coming from the ground in places where you did not expect water to be coming from, so this is another danger. SP Nelson Tumushime, omugambirizi wa polisi ahabw'ekyanga kya Rwenzori East, yashaba abatuura okwerinda na munonga omu bwire obu obw'enjura erikugwa munonga. Guno si murundi ogusooka nga abantu baffe bafa nga kino kiviira ku nkuba enyingi etonya, ate nga tukimanyi nti eno sizoni etuuse ya nkuba. Tubakubiriza okubeera bulindaala. Mainly parents and the family holders not to always keep their children in rooms that are near cliffs. Gashakwa Gilbert Muhanguzi. Webale Gilbert Muhanguzi, reka tumuriho nitugaruka n'agandi amakuru agacencire. See the emotion on his face. Yeah. And the crowds there gathered in St. Peter's Square, still arriving, we're being told, from the avenues surrounding the Vatican there, the streets and the... So So just getting messages here. Congratulations. God bless the Pope. And you can hear the chanting from the square. Long live the Pope. Viva il Yeah. Papa. Viva il Papa. Viva il Papa. And they were sitting there awaiting his first words. La pace sia con tutti voi. La pace sia con tutti voi. Fratelli, sorelle carissimi, questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio. Anch'io vorrei che questo saluto di pace entrasse nel vostro cuore, raggiungesse le vostre famiglie, a tutte le persone, ovunque siano, a tutti i popoli, a tutta la terra. La pace sia con voi. Questa è la pace di Cristo risorto, una pace disarmata e una pace disarmante, umile e perseverante. Proviene da Dio, Dio che ci ama a tutti incondizionalmente. Ancora conserviamo nei nostri orecchi quella voce debole ma sempre coraggiosa di Papa Francesco che benediva a Roma. Il Papa che benediva Roma dava la sua benedizione al mondo intero quella mattina del giorno di Pasqua. Consentitemi di dar seguito a quella stessa benedizione. Dio ci vuole bene, Dio vi ama a tutti e il male non prevarrà. Siamo tutti nelle mani di Dio. Pertanto, senza paura, uniti, mano nella mano con Dio e tra di noi, andiamo avanti. Siamo discepoli di Cristo. Cristo ci precede. Il mondo ha bisogno della sua luce. L'umanità necessita di Lui come il ponte per essere raggiunta da Dio e dal suo amore. Aiutateci anche voi, poi gli uni gli altri, a costruire i ponti con il dialogo, con l'incontro, unendoci tutti per essere un solo popolo, sempre in pace. Grazie a Papa Francesco. Voglio ringraziare anche tutti i confratelli cardinali che hanno scelto me per essere successore di Pietro e camminare insieme a voi come Chiesa unita, cercando sempre la pace, la giustizia, cercando sempre lavorare come uomini e donne fedeli a Gesù Cristo, senza paura, per proclamare il Vangelo, per essere missionari. Sono un figlio di Sant'Agostino, agostiniano, che ha detto: con voi sono cristiano e per voi vescovo. In questo senso possiamo tutti camminare insieme verso quella patria la quale Dio ci ha preparato. Alla Chiesa di Roma un saluto speciale. Dobbiamo cercare insieme come essere una chiesa missionaria, una chiesa che costruisce i ponti, il dialogo, sempre aperta a ricevere, come questa piazza con le braccia aperte, a tutti coloro che hanno bisogno della nostra carità, la nostra presenza, il dialogo, l'amore. Y se me permiten también una palabra, un saludo a todos aquellos, y en modo particular a mi querida diócesis de Chiclayo en el Perú. Donde un pueblo fiel ha acompañado a su obispo, ha compartido su fe y ha dado tanto, tanto para seguir siendo iglesia fiel de Jesucristo. A tutti voi, fratelli e sorelle di Roma, d'Italia, di tutto il mondo, vogliamo essere una chiesa sinodale, una chiesa che cammina, una chiesa che cerca sempre la pace, cerca sempre la carità, cerca sempre di essere vicino specialmente a coloro che soffrono. Oggi, il giorno della supplica alla Madonna di Pompei. Nostra Madre Maria vuole sempre camminare con noi, stare vicino, aiutarci con la sua intercessione e il suo amore. Allora vorrei pregare insieme a voi. Preghiamo insieme per questa nuova missione, però per tutta la Chiesa, per la pace nel mondo, e chiediamo questa grazia speciale di Maria, nostra Madre. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Il Santo Padre Leone, a tutti i fedeli presenti e a quelli che ricevono la sua benedizione a mezzo della radio, della televisione e delle altre tecnologie di comunicazione, concede l'indulgenza plenaria nella forma stabilita dalla Chiesa. Preghiamo Dio Onnipotente perché conservi a lungo il Papa a guida della Chiesa e conceda pace e unità alla Chiesa in tutto il mondo. Sancti Apostoli Petrus et Paulus, de quorum potestate et auctoritate confidimus, ipsi intercedant pro nobis ad Dominum. Amen. Precibus et meritis Beate Mariae semper Virginis, Beati Michaelis Archangeli, Beati Ioannis Baptiste, et Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli et omnium Sanctorum, misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis omnibus peccatis vestris, perducat vos Iesus Christus ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem omnium peccatorum vestrorum, spatium vere et fructuosae penitentiae, cor semper penitens, et emendationem vitae, gratiam et consolationem Sancti Spiritus, et finalem perseverantiam in bonis operibus tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti descendat super vos et maniat semper. To this about unity and diversity and things, but he's made it clear that he's looking for us to be united, but also to be the bridge builders and to bring about peace in the world through our bridge building. We're seeing this stunning footage, or this video of our Vati drone there going close to the balcony and seeing, I think for the first time, unique images like this up close. The new Pope. There's about 100,000 people we're getting in this square right now who are seeing Pope Leo XIV for the first time. There's Sister Norma Pimentel from the border of Texas and Mexico that Pope Francis, she spoke to him when he was there. Mm-hmm. It's amazing all the people who are appearing in the square now. And the connections they have present and past. Again, quite a novelty, an American Pope. And here he is waving, and again, once again, you can see the emotion and sense of responsibility, the weight of the office. Of the office. And this is a beautiful view seen from inside the loggia, looking out, what he would see. As he goes to the palace. It's a very interesting place there, TJ. I don't know if you remember, we used to do the commentaries from that place. Indeed, indeed. Commentary positions. Off to the side of that big hall. Yes. Of blessings. And after those blessings, we would greet the Pope as well. Briefly afterward, either on Easter or at yes. Christmas. And well, that's our historic moment. The warning is over. We have a new Pope. Is over. We have a new Pope. And you know, Monsignor Vito, you were telling us here about, I mean, you were translating the prayer. Yes. This is the prayer yes. That is read, or the blessing, I'm sorry. The Urbi et Orbi. Urbi et Orbi. So, yeah. So may the holy apostles Peter and Paul, in whose power and authority we trust, intercede us before us before the Lord. Through the prayers and merits of Blessed Mary, ever Virgin, Saint Michael the Archangel, Saint John the Baptist, the holy apostles Peter and Paul, all the saints, may Almighty God have mercy on you and forgive you all your sins, and may Jesus Christ bring you to everlasting life. And then he speaks about the indulgence and the absolution and remission of sins, and then he also gives the blessing. I'm not entitled to give the Urbi et Orbi blessing, but we heard it from him. But again, it's the most solemn blessing that he gives and imparts. And again, in his words, he offered greetings of peace to everyone everywhere, and stressed that he wishes to be a builder of peace in his ministry, and to that we can all be part of peace. As a missionary bishop, and now a pope. I found also that very touching, this openness to the world. And he's someone who is coming from the outside. He has been in the Curia, and now, so he has both worlds. And this is very interesting. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. We are what? Unstoppable! We are what? Unstoppable! I'm home chilling, here just searching, still deciding, what am I watching? We are what? Unstoppable! We are what? Unstoppable! I'm at my business, enjoying success, nachusa address, all about progress. We are what? Unstoppable! We are what? Unstoppable! But first wait, with what internet? 4K HD, non-stop action. We are what? Unstoppable! We are what? Unstoppable! Jerry, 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 car. With MTN! We are what? Unstoppable! With you and MTN together, our progress is unstoppable. We are what? Unstoppable! Nyebitinkubyenda. Mpenkoni. Penkoni. Yakwera otamwiha omumudu nokora ekikire wanywa mpenkoni. Wanywa mpenkoni noshumurira okushemererwa ohurira obunuzi na n'obusinge. Noyenda kucamuka mpenkoni. Erigenda eki nikyo kyokunywa kyonka. Mpenkoni nekuha amaani ohindika omushaija nyishaija. Mpenkoni ni rukundo n'obugwagye terikuteeza hangova nari shi okuteerwa omutwe. Siyinza kutambula nga sinywedde ku mpenkoni. Kwata nawe nywako. Tunga ecupa yawe hati omu maduuka agakuri hiihi n'omu mabara goona omu ihanga. Iwe omushuubuzi terasi muziteezi. Mpenkoni wakinkoriire. Skylight Hotel eresitora obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuherereza breakfast nk'akatogo, omelette, Rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Bineyo na kyamushana erikutandika sha 6 z'ihangwe nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigenderaho. Hey! Manya biine oburaro oburungi bw'omurembe aha beyi nungi kandi warara Skylight Hotel Mbarara City breakfast neyabusha biine rooms eziri self contained, DSTV, security erigye kandi parking neyemarira. Biine ebara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kache aha Vision Empire oruguuto rwatora Katete ijuka ngu Nibo ba director ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Manager ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara kabatakagiiremu MC takaizire DJ akirimu nawayaringa ebyoma tugumisirize eshaaha nk'ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Twikiriza ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe ampa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi ayi bambe ninkorera. Ayi mukama wangye okagarukamu eshaara zangye. Finn's Medical University, yunivasite yonka omu by'okutendeka eby'obushaho byonka omuri East Africa, neyeta okushaba ahabwa intake eya July na August omu mashomo aga, Bachelors of Medicine and Bachelors of Surgery, Bachelors in Pharmacy, Bachelors Nursing, Bachelors in Midwifery, Bachelors in Medical Education or Tutorship, Bachelors in Laboratory Technology, na za puroguraamu eza Diploma ezirimu Clinical Medicine, Pharmacy, Lab Weekend Program, Nursing Weekend, Midwifery Weekend, Medical Education hamwe na n'eza satifiketi ezirimu Nursing and Midwifery, Pharmacy hamwe na n'ezindi nyingi. Tushirire aha itaagi ryaitu erikuru omuri Fort Portal ninga shi otuteerere esimu noti 787 81 35 75 nari shi tutaayire aha kibanja kyaitu www.fmu.ac.ug. Finn's Medical University, Saving lives, our passion. Tandika eizooba, emirimo, orugyendo ninga akahuumuro n'ekyokunywa kya Kituzi. Yenywere Kituzi ohurire amatwengye aha mumiro. Nikikorwa kuruga omu kituzi kya shitake, amajani hamwe n'obwoki kwongyera obunuzi hamwe n'omutindo. Eki nikikorwa aba Kituzi Farm Company Limited abaine tekinologiya n'ebyoma by'omutindo. Kituzi Drink eikirizibwa ekitongore ky'omutindo omu ihanga ekya UNBS kandi neshangwa omu maduuka na supamaketi zoona omu ihanga. Kushuubura, teera esimu noti 787 34 531 ninga noti 787 35 009. Hays Recruitment Experts, Jobs Abroad n'amashemererwa maingi nitutabarutsya abo boona abatungire visa bakagyenda. Kandi nitumanyisa abantu mwena ngu nitukyenda abantu baingi, abashaija n'abakazi, aboojo n'abaishiki, emyaka 21 okuhitsya ahari 45 okukorera aha kishaayi ky'enyonyi, Dubai, emirimo nka Customer Service, Airport Security, Aviation Stewards, Check-in Agents, Landing Ground Guides na Aircraft Cleaners. Okwehandiikisa n'okwabusha, Free registration, Amatagi gaitu goona, esimu, 0 7 4 0 1 2 3 4 5 6 ninga 0 7 4 4 4 4 5 5 5 5 ninga 0 7 4 0 0 0 1000. Eki nikyo ky'okunywa, eki nikyo ky'okunywa. Haza mwana bategyereize obundi obundi. Kwonka mwami mazima ori aha nonywa bariyo bategyereize omu mbaga nomanya ngu eshaaha zahikire wansiga omu motoka eriyo nenywa iwe waija aha kunywa. Mukyara hunama, hunama otatiina. Ndenda ngu baije bakuroze haku nandanywa. Ohurire ekyatuma naguma hanu. Oija okamufundurira akahurire. Kwonka mwana teerera chairman w'embaga akwongyeze yo nangwa nk'eshaaha emwe itwe tube turiyo nitunywa diplomat akantu kakanuzire Ruhanga wangye. Tokanyiha bambi mukyara naaba ngiine dipolomati ebindi byayenda birekye bigyende naaba ngiine ninterera. Neekorwa aba Diplomat Herbal and Liquor Limited. Ekozirwe omu mugusha, entangawuzi, enanasi, obwoki. Ehamibwe aba UNBS. Waaraara oteekateekire aha by'okwombeka? Gyenda omu ba Dubai P&C Uganda Limited abarikushangwa omuri Mbarara City obwa hati abafurikiire kimwe bakaruga aha Garage Street. Noobashanga Makanising Street aha kizimbe ky'abasisita hamwe n'ahashungaine na Kyosiga House hamwe n'aha Warehouse yaabo Rwogoma erikushangwa aha Victor Bwana Road waashuumira aha bibanda by'embaaho ogwaza Andrews ahu akatare ka Makanising kafurikiire. Aha Warehouse yaabo baineho tiles nyamwingi enkye n'empango. nka 60 by 60 na 120 by 60 okuruga omu Twyford, Kenya na China. Mikaso sizes zoona n'ebika bya adhensive nka quick stick tile adhensive erikusiba tiles empango n'amabaare g'aha bisiika na swimming pools. Twine itaagi ishaka wagura omu bwingi transport eriho. Wahika aha showroom yaaba ey'aha warehouse ebintu byona n'obutandibata. Oine omukoro nk'embaga y'okugaitwa, okuhingira, graduation, okusiima, enkiiko za AGM n'emikoro endiijo yoona? Aba Tina Events baakureetera obuheereza bw'orurengo rw'ensi yoona obwa decoration, mega tents hamwe na tents z'ebika ebindi byona aha kasente k'ensheko. Tina Events nibashangwa aha kyombeko ekya Central Market, room namba 17 ahari Mbaguta Street omuri Mbarara City. Okumanya ebirikukiraho teera nooti 776 55 99 44. Tina Events niitwe twenka omuri Burengyerwa-izooba abaine obuheereza bw'omurembe. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki ka. Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki keri aha mutindo Katooki katooki eine ekihama kyayo Muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover. Neekorwa aba Kabiriiti Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Nookira kuteerwa omutwe guteganisa emirimo yaawe? Eego buzima Dokita. Kozesa omubazi ogwa Head Aid okuhwerwa kw'okubanza waaba nooteerwa omutwe. Head Aid neekora jubajuba, ekutambira omutwe okora gye emirimo yaawe. Head Aid neekorwa aba Medworld Pharma kandi etongoziibwe aba National Drug Authority. Head Aid neeguzibwa omu maduuka goona agarikuguza emibazi y'abantu omu ihanga. Naye mukama nze nalya ki? Era ddala kituufu olina kye walya. Nguze ebizigo kumpi konteyina nnamba bigaanye. Nange saagala kufaanana bwenti mukwano tongoba. Ani walayira nti okufa kwe kulitwawula? Olususu lutwawudde. Kayibanda omusajja angobye olususu lunnemesezza amaka. Gula ebizigo weesiige. Ebizigo byonna bigaanye. Olususu lukulemesa amaka? Kiikino Glow Hand and Body Cream. Mbadde mbigulidde mukazi wange. Glow Cosmetic Products okuyooyoota ensusu beekansa. Balina Glow Hand and Body Cream, Glow Herbal Petroleum Jelly, Glow Perfumed Petroleum Jelly, Glow Junior Jelly, Glow Hair Jelly, Glow Hair Pomade, Glow Hair Conditioner, Glow Hair Shampoo, Glow Hair Relaxer, Glow Pure Glycerin ne Glow Baby Powder. Efune mu maduuka wonna ne mu supermarkets. Mummy. Yes? At school, abalala baba ne Everyone crunching, crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazannyo. Ndabye mu bbaga ya daddy. Anti ku highway nga nvuga sisumagira ekyo shuwa. Ii, kati nange bampakingire Psalms. Hani omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Otwire oraronda piki ndungi eziri aha murembe, ziranywa mpora mpora na ryona ebirakanika za piki? Aba Golden Choice Parts Uganda Limited abarashangwa aha kizimbe kya Patas Hotel haihi na Round About ya Tatiitwe, Mbarara City baakureetera piki ndungi za Roller z'ebeeyi esheku hamwe na spare parts za bajaji na senke omu wholesale na retail nka brake pedal za bajaji, chain system za bajaji na senke, emipiira ya piki na tubes omu types zoona za Golden Choice na Bosen, Total Lubricants, oil za petrol na diesel hamwe na Total Grease, UBL batteries omu wholesale na retail, Comet oil omu half liter na lita itaano. Oteebwe kumanya ekika kya Roller kirakozesa spare za Bajaj Boxer kandi wagura n'aba Golden Choice Parts Uganda Limited. Transport n'eya busha mpaka owaawe hoona omu Western Region.